Masak ayam seperti ini bisa juga untuk menyembuhkan yang lagi nggak enak badan atau lagi punya penyakit flu. Assalamualaikum bunda-bunda semua. Hari ini atau sekarang ini udah masuk musim dingin ya, apalagi di sini di Hong Kong itu dingin. Sekarang tuh udah ada di 17 derajat. Nah, kalau lagi musim dingin begini, enaknya makan itu yang berkuah dan yang anget-anget seperti ini. Nah, kali ini kita akan masak ayam kukus jahe. Ini tuh selain enak buat dijadikan lauk, ini juga bisa banget buat menyembuhkan tenggorokan yang lagi nggak enak seperti lagi sakit, terus perut yang lagi kembung. Karena kenapa? Karena kita di sini menggunakan jahe, karena jahe itu berfungsi dan bagus banget untuk melegakan tenggorokan dan menyembuhkan perut kembung. Bahan-bahan dan cara mudahnya cukup simpel. Kita di sini menggunakan ayam, satu ekor ayam ukuran sedang. Untuk bumbu pelengkapnya ada bawang daun dan jahe aja. Udah seperti itu aja. Seperti biasa, ayamnya dicuci, dipotong-potong sesuai selera, lalu diremas-remas sama jeruk nipis dan garam. Didiamkan sekitar 15 menit. Nah, setelah itu kita cuci bersih sampai benar-benar bersih. Nah, lalu kita akan potong daun bawang dan juga jahenya. Di sini saya menggunakan jahenya agak banyakan, kurang lebih satu ruas jari ya, atau kurang lebih ya 5 cm boleh, nggak apa-apa. Jahenya dibanyakin, justru itu akan menambah aroma dan akan menambah enak ayamnya. Nggak pedes tuh, nggak kok, ini nggak pedes ya, karena di sini jahenya yang nggak pedes yang gede-gede seperti ini. Kita jahenya kupas dulu dan dipotong seperti ini. Dipotongnya sesuai selera aja, mau dipotong tipis-tipis pun boleh, nggak apa-apa. Nah, ini dia ayamnya. Setelah kita cuci bersih, kita campurkan jahe dan daun bawangnya di dalam ayamnya. Lalu kita akan tambahkan bumbu-bumbu pelengkap untuk penyedap ayamnya. Bumbunya di sini saya cuman pakai apa namanya, kecap asin 2 sendok makan, saus tiram, gula pasir secukupnya, dan juga 1 sendok makan tepung maizena untuk mengentalkan nanti air dari ayamnya itu. Bumbunya simpel banget ya, nggak ada yang lain-lainnya, nggak ada rempah-rempah apapun. Ini adalah khas masakan orang-orang China ya. Ini tuh berfungsi banget dan bagus banget buat kesehatan. Nah, karena ini tuh sehat banget, nggak ada minyak, nggak pakai minyak kita, dan minim bumbu. Di sini cuman pakai bawang bawang daun, jahe, dan kecap asin, udah gitu aja. Bagaimana rasanya? Rasanya tentu aja enak banget loh, karena nanti gurih dari ayamnya akan keluar. Kita aduk-aduk sampai semuanya itu tercampur merata. Dan jangan lupa sebelumnya kita siapkan dandang yang sudah dipanaskan atau kukusan ya, yang sudah dipanaskan terlebih dahulu. Nah, ini dia ayamnya siap dikukus. Nah, setelah itu kita akan kukus ayamnya kurang lebih 1 jam. Tergantung besar dan kecil ayamnya ya, dikira-kira aja sampai matang ya bun. Ini dia ayam kukus kita hari ini sudah jadi. Wangi dari jahenya dan ini airnya tuh gurih banget. Walaupun tadi kita nggak pakai garam ya, cuman pakai kecap asin aja. Ini tuh udah kerasa manis dari ayamnya, itu kerasa banget loh, dan dagingnya empuk sekali. Airnya ini boleh kita seruput minum ya. Ini buat melegakan tenggorokan karena ada rada anget-anget dari jahenya itu. Nah, bagi kalian yang lagi punya sakit tenggorokan, jangan lupa dicobain.